compañero respiró el frío y húmedo aire de la tumba. Parecía fortalecerlo. Me quedé en la entrada, entre la luz y la oscuridad. Lo que me quedaba de cordura me imploraba que no entrase. Pero esa voz era solo un susurro. Mientras íbamos hacia abajo, cada vez más al interior de la cripta, empecé a observar un cambio en mi acompañante. Parecía estar recobrando fuerzas. Apenas podía ver en la oscuridad, pero mi compañero parecía conocer el camino. Finalmente llegamos a una gran sala. Fue entonces cuando me di cuenta de que me había equivocado. Mi acompañante no había estado recuperando sus fuerzas. Había estado perdiendo lo que le quedaba. Se movía con una velocidad demoníaca. Sí. Entonces apareciste tú. La bestia concedida ahí no puede ser liberada, ni siquiera por ti. Mira lo que han hecho conmigo. Suéltame. Ayúdame. ¡No lo hagas! ¡Idiota! Acabas de asegurar la perdición de este mundo. No puedes imaginar lo que has puesto en marcha. Ve al Templo de la Luz, que está en Kuras al este. Encontrarás las puertas del infierno abiertas ante ti. Tendrás que encontrar el valor para atravesarlas, Marius. Lleva la piedra a la fragua del infierno. Allí será destruida. Ahora corre. Toma la piedra y corre. ¿Qué otra opción tenía? Corrí. Buenos días. Te doy la bienvenida a Kurast, caminante. Ya pocos vienen por propia voluntad a esta antigua ciudad. Espero que estés en tu sano juicio, ya que no abunda por aquí. Me llamo Ratley. Soy un hechicero habilidoso en el trabajo del metal. Sería un placer ayudarte. No tengo muchos clientes últimamente. Como puedes ver, la población ha sido brutalmente diezmada por las fuerzas de Mephisto. Los canales están teñidos con sangre y los demonios vagan por la tierra.
infierno de la jungla se ha cobrado muchas vidas. El único lugar seguro que encontrarás aquí son los muelles, donde la tutela mágica mantiene a raya a los demonios de la jungla. Pero no sé cuánto durará. Para empeorar las cosas, los hijos de Zakarum han concentrado su poder en el templo de la ciudad de Travinka, situado en lo más profundo de Kurast, en la jungla. Es cierto que su celo no tiene igual, pero yo diría que los llamados guerreros de la luz no son más que marionetas guiadas por una mano oculta. Bueno, te di mi palabra y te he traído como te prometí. Pero ojalá no hubiera vuelto a este maldito lugar. Esta jungla fétida no puede ser la bella Kurast que dejé atrás. No sé qué es todo esto, pero está claro que tienes que detenerlo. Espero que puedas hacerlo antes de que la jungla consuma los últimos vestigios de mi amada tierra natal. Saludos, valiente. He oído hablar de tus proezas y estoy impresionada. Pocos mortales son capaces de enfrentarse a los tres y a sus subordinados como tú lo has hecho. Me llamo Natalia. Soy una cazadora del mal, miembro de una antigua orden que juró perseguir a los hechiceros corruptos. Si pudiera, me uniría de buena gana a tu misión de detener a los tres. No puedo predecir qué ocurrirá, pero el peligro es mayor de lo que pensamos. Mientras no reciba órdenes, te ayudaré con la información que tengo. Hablas con Ormus. Fue un gran mago, pero ahora vive como una rata en un barco que naufraga. Tienes preguntas para Ormus y dudas en tu interior. Ormus percibe una extraña dicotomía en ti, como en todos los héroes. Habla con él y tal vez te permita conocer algo de su sabiduría. O vete y búscala en ti mismo. Hola. Debes de ser muy valiente para arriesgarte a venir aquí. Me llamo Aseara y dirijo una banda de magos mercenarios conocida como los Lobos de Hierro. Hemos cazado demonios en la jungla durante meses, pero por muchos que matemos, siguen viniendo más. Parece que este lugar está invadido por el mal. Nos han llegado rumores de que has venido a ayudar. Si es cierto, podrás contratar a algunos de mis mercenarios, pero ten cuidado. Si les tocas las narices, pueden ser peores que esos monstruos de la jungla. No he puesto un pie en la gloriosa Kurast desde hace años, pero nunca imaginé que pudiera estar tan corrompida. Está claro que debe de ser obra de Mefisto. Más vale que te pongas en marcha. Diablo y Baal están ahí fuera todavía, y tienes que encontrarlos. ¡Maldita sea! Me gustaría que vuestra gente me dejase en paz. Oh, eres un nigromante, ¿no? He oído que los vuestros utilizan pociones poderosas y pueden despertar a los muertos y controlar a los espíritus. Ay, me encantaría hablar de los componentes que utilizáis en alguna ocasión. Soy Alcor, el alquimista. Experimento con pociones y ungüentos y puedo venderte algunos si lo necesitas. Pásate cuando quieras. Imposible.
Necesito más. puedo llevar nada más.
demasiada carga. Una estatua sin valor. Quizás pueda cambiarla por algo mejor. De vuelta en Ludgate Lane, Messif me contó que tenía debilidad por las figurillas de jade. Tiene una gran colección de pequeñas estatuillas que consiguió en sus viajes. Le enseñaré la tuya. Dios te bendiga. Esa figurita de jade completará el juego que estoy coleccionando. Toma, tengo esta estatuilla de un pájaro dorado desde hace años, pero lo considero un intercambio justo. He leído leyendas sobre un sabio llamado Wille que estudió los misterios de la vida tras la muerte. Si mal no recuerdo, sus cenizas fueron escondidas en una estatuilla dorada. Era una historia muy extraña. ¡Ah! El pájaro dorado de Wille. Gracias. Ocúpate de tus cosas mientras experimento con sus cenizas. Vuelve más tarde para ver lo que te he preparado. ¿Hola? Te he preparado una pócima con las cenizas de Wille. Nunca olvides que el propósito que te trae a Curas es destruir a Mefisto. Los antiguos Horadrim encarcelaron al Señor del Odio en la Torre Guardiana, situada en la ciudad del Templo, en Travincal. Amigo mío, la única manera de acceder a la prisión de Mefisto consiste en destruir el artefacto conocido como Orbe Impositor. Mefisto utilizó este dispositivo para controlar a los sacerdotes Zakarum y a sus fieles. Solo se puede destruir el orbe con un rompecabezas antiguo imbuido del espíritu de un sacerdote no corrupto. Tras su encarcelamiento, Mefisto esparció su malévola corrupción entre los sacerdotes Zakarum. Todos se corrompieron, menos uno, Kalim, el Khegan del Consejo. Mefisto ordenó a los otros sacerdotes del Consejo que mataran y descuartizaran a Kalim y que esparcieran sus restos por todo el reino. El sacerdote Sankekur sucedió a Kalim como Khegan, llegando a convertirse en la representación corpórea de Mefisto en este plano mortal. El corrupto Consejo creó un orbe para controlar a los otros fieles Zakarum y utilizó sus poderes para ocultar la guarida de su amo a los mortales. Tu misión consiste en reunir las reliquias de Kalim, su corazón, su cerebro y su ojo. Después, utilizando el cubo orádrico, transmuta el rompecabezas de Kalim con sus reliquias. Una vez logrado, debes destruir el orbe impositor con la voluntad de Kalim para abrir el camino hacia el corrupto lugar sagrado de Mefisto. Como te he dicho antes, hice un conjuro para que los demonios se mantuvieran alejados del muelle. Pero últimamente, el hechizo parece haberse debilitado. Si la memoria no me falla, hay una daga sagrada Katsimi que puede revitalizar el sortilegio. La daga se llama Gitbin. Encuéntrala y nuestro refugio se mantendrá a salvo.
Saludos.
Necesito maná. Llevo demasiada carga. Está cerrado. Llevo demasiada carga. El ojo de Kalim. Solo él puede revelar el verdadero camino hasta Mefisto. Coloca el ojo en el cubo orádrico junto a las otras reliquias de Kalim: el corazón, el cerebro y el rompecabezas. Es un arma poderosa. Quizás Ormus pueda contarme algo más sobre Lo has hecho bien, valiente. Ormus te felicita. Los viejos espíritus de Qasim cuidarán de ti por devolverles su daga sagrada. Después de todos estos años, Ormus podrá utilizar sus poderes una vez más para proteger a los inocentes de la sombra. El sortilegio que protege los muelles se reforzará. Este anillo mágico no me sirve para nada. Toma, llévalo con orgullo. Ahora que basta con unos pocos lobos de hierro para guardar el muelle, algunos de ellos se han ofrecido voluntarios para acompañarte gratis.
imposible. Llevo demasiada carga. Llevo demasiada carga. No puedo llevar nada más. Llevo demasiada carga. Esto es muy afortunado. De Kalim conoce la debilidad de Mefisto. Colócalo en el cubo orádrico junto a las otras reliquias de Kalim: el ojo, el corazón y el rompecabezas. Buenos días.
Necesito una llave. Está cerrado. Necesito una llave. Necesito una llave. Está cerrado. Has encontrado el corazón de Khalid y todavía tiene coraje para enfrentarse a Mefisto. Colócalo en el cubo orádrico junto a las otras reliquias de Khalid: el ojo, el cerebro y el rompecabezas.
No puedo llevar nada más. El oscuro poder del templo se ha roto. Buenos días. Muy bien hecho. Has creado la voluntad de Kalim. Utilízala para destruir el orbe impositor y abrir el camino hasta Mefisto. Que la verdadera luz guíe tus pasos. Era vital liberar Kurash del Consejo Zakarun, pero aún te quedan cosas por hacer. También debes destruir el orbe impositor. Diablo y Baal deben estar a punto de encontrar a su hermano Mefisto. No tienes tiempo que perder. Seguro que han encontrado ya el templo de la ciudad. Quieren liberar a su hermano Mefisto, que fue hecho prisionero por los Horadrim en la torre guardiana del templo. Debes llegar a él antes que sus hermanos y evitar que liberen el odio sobre el mundo.
Saludos. Hola. No estoy... Al abismo de mi padre. No puedo utilizarlo. No puedo utilizarlo. Imposible. Mereces la fe que hemos depositado en ti. Pero Diablo se ha puesto en camino hacia el infierno y lo más probable es que Baal lo siga. Traspasa las puertas del infierno y mata al Señor del Terror antes de que todo esté perdido. Solo entonces nuestro mundo estará a salvo.